Hello dolrok tai okra sakra joton nohini hai kaisa saklaimung omo doben riang korbukni gorbengni gangke mia hani mobile khogui tangkha nongnang saka kaisa video dajak hingke bono je jafan nukha hingke ano kisa kol khai sadi je nuknai ano kol khai sadi gangke nokna 1000 rang rono 1000 taka rang rwnai hingke mobile khogtlangmani hingke mia se tlango mobile ni bumung hingke poco gangke mobile color hingke to blue color camera duita nukho screen o gangke bo oro simi tai no jaga bo beyang joto jaga no khobo ni khwnao hingke tai lava rok bo khobo buini rignai rok bo khobo mohai rok ni khwnao tai bwrui rok no bo haino saichung rok nukha hingke beyang rok khai oni khwnao hingke bini bokhorok iko phatijak norok nukha omo waisa bwrui no romuine tui tugui phaimani bwrui khe habo khosajak obuine bokhorok gwnang pho hingke bono bwrui no romuine manjagui bo haike bokhorok phatri bujakha hingke abono jara tabuk sia rok bufang tongnai baksa bono nukha hingke kisa norok romdi para bo nukha hingke bono jephano romdi romuni kisa norok bono phuldi bo kunu borok koboria ang uansukmani hingke bo sikoksi bo hingke mia horo thangka ang bini nogo malaikha buma bufabai tongmalaya bumai malaikha hingke buma gosika khana phungaikha hingke mobile nahari phainai hinui bo 1500 khe phalai rwkani hino hingke chwng tini phungo thangka malayakho hingke tabuk haino hai chwng sariko thangpinai tongo thangine tamo wngnai bahai wngnai naigena tini phungo thangmani hingke bo kharjak phiya mia horo khe bo manjakha do haifano buma sao hingke ba chwng boni kokmote kuno khailia yakhare kabukha mia horo khe hingke tini phungo thangnai mani hingke malai lia hingke tabuk buma bo kwrui bwsla bo kwrui bufabai tongmalaya malaya hingke chwng paran borokno sai kabukha sariko chwng phai tongo hinaine hingke tak tini sariko thanai mia hingke to sukrbar tini to shonibar mia 10 ta 11 ta somoio kwmamani mobile hingke chwng rutukte doi malia sorni 8:30 porjonto wngkha na asuk khe khobor nate afrosa saimano bo haike phaio hinaine bini pen colour hingke to kosom half pant abo odek jora kanjak hingke kanchwlui kikomo kuphur de wngkha na tamo wngkha saimanliya mia horo hingke to jumper kosom chumjak mia horo ang kono camera rok khailia bono mane hototsa thangmani ba bong paran borok bo tamjani wngno hwnoi hingke chwng bono romnani him thangmani bai phiya bo gosimalai je borok bo mobile phalmani borok bo tau gosi yangui tongo hingke abo samno nai romya saimai yangui tongkha tophano o cherai no nukha hingke norok romdi bono kisa sikha rwdi bo sikok si bo.